kardom. Pini ili media nanglitum aphan nangkachehang ajoine abangke lapulo. Mane nangtum kaprek kaprek channel dolo same amen abang pini dolo nangtum pini laso nanglitum neliphan nangcherapdun lapen neli nangchehang apot nangtum neliphan nangcherap apot nangtum la pherangke abitung pen nelipen chekemai ahin pen kurvangthu pajirlo, kardom. Lasi pi apotsi neli pini la nangtum pherangke aphan nangchehang nangkok ma ke, alam ke neli ning ke-oi alam lapen asapso ining duk do, lasi laso alam chopeklangji aphan si neli nangtum aphan nangchehang. Alamthe ke lapulo, je neliphan non kedamtang mane kedam atum het lang la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 along laso lutuna amalin ajo along neliphan nangchehang. Laso ajo neliphan latum ladak a-committee atum neliphan nangkeklem lason nangklemkledet nangji apotlo. Lapen neli aphong aphong lo latum aphan kipu, neli aphong aphong lo kipu, neli kecheng manda pu neli. Neli ke ladak ke neli a-performance aphan ke neli kevangji ta apor ave, lapen neli nangchejok nangchejok un-e. Neli aphong aphong pu ulu putan neli chethan-elo. Puthai piso me alangtum neliphan inut banghini atum pu nangchingki nangchethan pensi neli ta damlo. La damdet pen aphi neliphan photo soto ta nangpining pulo, pilo, banner senar henglo, lapen ke publicity lahai aphan ta pini nangji pulo, lahai ta neli video video ta neli pilo. Ladet pen aphi towe laso lutuna amalin ajo along ke neliphan apor homoi neliphan kachehang pen laso apor pen neli damlo. Lapen ladak kedam pen neliphan ladak committee atum neliphan thang nang respond ave, jat ave, kedo adim dolo ma ave ma, lang junlong ma junlongle ma, thang neliphan important nangpi abang ave. Lasi labang ining dukpik hangjang. Lasi neliphan aphong aphong ladak Dongkamukam local band pupo, neliphan kaike ta jirlo phirlo, lasonsi neliphan nangpipi. Ke penang an riso ejang mate penang an nelitum aphan chekema offense atum abangke aning nangkehang atum ba nangkelang kangtung atum abangke neliphan nangchepupu. Pi apotlo nangli kaita jirlo phirlo si perform pen ver ke. Neli chipun, neli methang chetherak ko. Neli tong kechepader kali lake. Lake ladak program ke host atumsi lake, latumsi kopipi a-schedule tong kopipine latum keklem ne chinine, neliphan kaita local band pu nanglangrok. Lake ladak amonit apot itum ke laphan ke thang alam avelo, lason tong kamatha ne pine, lasonsi kamathalo. Amat laphan ke thang alam avelo pupo, lasonsi kaike ta aningkan ningkan ta lason neliphan nangkeklem. Amatsi neli ta nening ke-oi towe abangke neli ta nening duklo. Neli hadak pen chiru si adan si kevanglo. Towe abangke cultural night ajo. Neli dak damlo karjap karjap. Penang an apor do karjap. Jok ta neliphan nangkelang abang ave, mane jok ta neliphan mane nang respond abang ave. Lason pulotangte nephan lapu an nanghang tungte punte neli program tong kachejok un abang ta kali. Nanghangvek nangji pu abang ta kali, ne chepudunde. Alanglitumsi neliphan nangkehang pulote neliphan ta bihek langno dak pusitame neliphan asapso ke nang respond nangji apotlo. Ladak committee atum sitame. Labangsi nening dukpiklo, lapen mo ephrang kevangji sitame anuttin sitame ove kimi atum aphan sitame lason inut dak artist keman atum aphan sitame local artist aphan sitame kangthur paphrang nangji, dak artist do pune local artist aphansi ingthur pon paphrang nangji apotlo. Dak local atum aphan ingthur pon paphrang kre pune angtan kosonsi latum kelidunpo, kosonsi angtan kelidunpo latum. Lasi neli kachiningri ke non la Dovai president secretary pen kechenglok, la Tirikam Amei pen kechenglok latum aphan kachiningri mo ephrang kevangji ta inut artist hot tanglo pulotangte latum aphan lason klemkledet nangji, lapen ke lason aduk inghoihedet nangji neli ahin pen lo ke. Lasi non ephrang kevangji sitame neliphan nanghangvek nangji pupe, chekima aphan nanghangvek nangji pupe, neli lasi Dongkamukam arat atum aphan ta chiningrilo lapen dak kadokave non laso channel kelangji atum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame neli kechokche kelele do-an sitame nangtum nangdiya ponpo pusi neli nangchiningrilo, lapen athepi last abangke nening ke-oi abangke isi dothulang, ladak kedam kecheng pen, haladak kachingki chethan pen kechenglok. Isi hini alam do damlo pulotangte, band dum pulotangte isi a-group pen dokok te lasi band pu. Mane classical artist atum ason inutvet pu kali. Nanglitum a-band atum aphan ta thang kelang pon ave, thang kangni adim thang kepon ave. Karjap lok atum ta akheng kaharjak, i-un-e keder. Habajit pi apor ansi nangtum aphan dopo dei. Kathe-ang lo lapen ke, man ining ke-oi, ining duk masi. Choklo lapen apor nge netum aphan pilo damdepo. Lapen pulo tangte nanghanghedet nangji apotlo pu neli chipu tekanglo. Lasi mo ephrang same chekema pen aphan Dongkamukam along ke nanghang nangnelo lapen ka-performance si aphanta neli vangvelo Dongkamukam ke, neli methang mata Dongkamukam asor, ward number 2 dak Sarsinot, neli men Bronson Terang, lapen neli pen ke chekema pulo. Lasi non ephrang kevangji lang ke Dongkamukam along ke nelitum rock concert chibi pulote labang ke nelitum chedunji. Anta non ason a-program pine abang ke neliphan nanghang nangnelo, lapen neli nangchejok nangchejok de aningkanvang kedamtang anta, lapen neli ko-an ne culture along ta neli kachopangtang tekangtang, keklem tekangtang angton ha ASDC adin pen lo. Neli non an keklem tekang tame neli ta asapso katora do ba asapso ining keduk do komatsi neli ingtong nungkok amatsi neli band lutlo kadokave lo amatsi non abang ke neli la band alongsi lut longlo. Jasemet nangliphan la chekema pu a-band, nangtum Dongkamukam nangpeklang pon a-band chekema pu a-band aphan a-fans atum ongdung atum along along a-program sitame praya adim along abang ke apor mane kehok pon ateng pen hajir lo palun rong, ba the-ang pen lo palun rong, lason nangtum aphan, lason sang keklem pu laso aputhak, as a local artist pen ko-an ahok pachini bang. Lake ahok pado nelitum chekema fans aphan penang an do, lake bang nangkelangdunji atum aphan, anpar ke apor ateng pen nangpipepo, halatum aning kasiksak ba aning kahonduk dopo, nangkanghongdun ipo, chedamrup puti lason aning kithi pen kado pen lason atum dopik, penang an arat ke mane 100% pen 60% ke aning ke-oi atum dolo tobita. Nangtum chekema band pu nangtum pining an ke ningkan ko-an bak dolo arta? Nelitum pining chekema band ke non ningkan 21 running voilo, lapen neli lun kelun ke laso aphrang ta classical alun lunlo, first album Hunmilan pu. Kadokave Karbi Anglong arat arjulonglo ke, tokan ta adap kangsam Hunmilan ajo pu. Ladet pen lun pensi neli band luthulo. Band an non piningkan, ningkan 21 non pini running voilo. Lapuson nangtum a-band along non hejong nangtum nangli kipu pon ateng pon nangtum a-band to ve kachetong an arat atum aphan ta, inut aphan ta nangtum aphan ke welcome pame sun ave di. To ve kachetong atum an abang ke la audience abang nelitum aphan nang welcome pame lapen aning nang arong pipik. Mothe ladak la pintu dak na Dongkamukam havar amei ladak committee kachekrong atum nang nelitum aphan, nelitum a-band aphan nangchohang pame pen, lapen nelitum aphan nangchohang pakejoi asonlo, lake asap ta nelitum aphan respond ave. Lapuson Zonal Festival along nangli prekjam adim kedam pen nangliphan nang welcome, mate Dongka nang welcome kere sun nangli along kaprek kaprek adim neli performance damlo, hadak abang me-o neliphan nangthan dam adim ke bang ekdom respond pame, kedo kethak adim ke chenglok, kedo adim ke chenglok. Along kaprek kaprek adim ason me-o neli tekelangjun puno kadokave lahai along ta neli perform damlo, bang hala ta nang respond pame, kedo kethak adim kadokave ta neliphan pame me, lapen kecho kejun kadokave angton ta ekdom sop ta lapen. Nangliphan as a local artist nangliphan labangso invitation mate chora chopha pon nangliphan labangso alo kedo nangliphan invitation a-card nangpi nangliphan nangpale ma? La invitation a-card abang tebok het local artist amatsi nangpalenedetlo, amatsi phone amatsi nang call, amat vangthaplo, neli reception committee along damlo, amatsi daksi chingvai chingsai damlo. Jongsi vang nang. Lapuson apor nangliphan ladak non dak amei phu mate konchun bangdi nangliphan komat abangphu si dak nangtongdun lapen perform nang komatsi nangliphan nangkaniri lo, aputhak pachini pon ma? Labang ke ladak la last cultural night laso in charge do latum la, latum amalin buku latum do la artist man kepha latum in charge do lake neli Nicola Okhon Timung latumsi neliphan kehanglo, latumsi nangchingvai pensi vangpo pulo, anke neli damlo tobita alangli ke station song si dolo, lapu-an apor ke neli phone ta call ulang nangdengde, neliphan nangtheklong anta. Ladak ke neli lapu-an apor ke neli perform amonit ta avelo, kepraplo, kathe-anglo, ladak ke neli ka-perform ta apor avelo. Nangliphan ladak, nangliphan local artist pen mate la tove ningkan malen nangchopha ponvek, in charge mate amei phu la Okhon Timung nangliphan nangchophavek abangphu nangliphan, tove nangliphan apor do si nangliphan nangkehum thangta ave ma? Jat ta neliphan responsible nang-en-et, jat ta neliphan nang respond pe, mane vanglo ma vangvelo ma neli si kedam pensi kachokol, kachokol, la kachokol along ta nangdengde. Neli vang-etlo, lapen ko-an apor lok ta neli chorjul ta phone ta nang receive si hala mic ta si pine la box ta si the-o pone pine tame neliphan call back pine jat ta ave. Anta neliphan alang angsong si do, neli ke athengno si do, neliphan nangtheklong. Alangli chekema atum ta vang-etlo. Lapen ke lapu-an apor ke nelitum aphan nangpi nangji abong abong lason abang nangklemkledet nangji apor do. Cholo.